Subach Wanagsan, Wiki in Soldafe, Wahan Kahadle, Swasha Afrad, a Heidelberg Catechism key, and Swashi Afrad Wahata Hai Shaige Ila Muhu in Amrea. And Jawab di Afrad, Esa Masik Arantan, Unagabare, Kitapka Karuska A, Matayos Lab, Iolabatinki, Ayadi Tadoba, Iosodon, Ila Ayadi Afartan. Watan Kaiptas, wa inad rabiga ilahaga a kajatlata kalbigaga odan, iyo naftada odan, iyo akligaga odan. Kano wa kanunka uguwain o uguhoreye, kulabad o uekana wa kan, wa ina deriskaga ujatlata sirid naftada. Shaiga odan iyo nebayadiba, wa hai sudan yahin labadan kanun. So swalbanku leyahai. Adiga awod madledahay inad sharigas odan ofisid. Shakanan mako, o markas kadeb suashas jawab. Malan malmaha kamira waha jiri nin isago Ahmed Gaariwaale la yedahado. Isagu ad bu'u Baaburkiisa jetla, o waligi sifian bu'u dayatire. Suba kasta hawada lugta gariga butjabe, banzan ki iyo salida motor buku shube gariga, malan kasta garigisa ad bu'u nadifie, Ahmed Baaburkiisa bujetlade, in kabun has kisa ujetlade. Malan ba Ahmed iskudeye, inu Baaburkiisa shido. Lakin ma sa'anen. Sahib kis alia o maturista ha, ayawediye, Ahmedo, mahakulatahai, maharuborag santahai. Baborke ma shaqeenayo ayu jawabe Ahmed ma kan sababta. Alibawi diye. Banzan ma kujeto. Ha, Ahmed bashage. Battery ma fiantahai. Ha. Bio ma kujeta kabojia ha matorka. Ha. Wakasta o aliwe diye Ahmed waligisu jawabe. Ha. Ugudan beste, Ali sanduk filoyen adba u firye, o wuhu hele in filoyen kamidaha wala jabe. Sasawade babur mashakeninan. Gariodan wahaya haid saxenofian filahasi moyane, lakin mahayale filo la jabe mashakeninan. Ahmed ad buliabe arentas. Wakasta wafiantahai, anigu sidi abo aruti hambaria ayan Baaburkasta ayatire. In kabanawan bihiye garigas, nina o dunidan joga ma bihin. Lakinsa aliu jawabe, sah wasah, khalid wa khalid. Kun sheo saxon ma'an hagajin karan hal sheo jabe. Wasadaso kala Xagnimadeenna. Xagnimadeenna hak ma'ahan o lagama akbalin ilah, Hadesan Xagnimadeenna Kamil Ahan. Kaakri wiki Rasula de Kore o Isa Masik Shege Xagnimadaku Sabsan. And Aniga Tarikta Banku Akrindona. Wa Tarikta Nolasha Waligeda Yoninki Malka Jetla. Talia Wukula Halie Isa Masik and Talia Bawediye Sagole Ma'alan Wanagsano. Mahan sameya ina nolasha waliged a daklo. Markasa esaku yedi mahadi iguyere sa wanagsano. Midwanagsan majiro min mahe kasana wa ila. Kainuna da wadakan wa inanad kudgoin wa inanad sinasan wa inanad wahan wa inanad marag benafuran abaha yohoyadana mamus. Markasu yidi kuwaso dan taniyo yarantedi wandavre. Esa gortu wahas makle ayuku yidi wali wa kelia aya kudiman. Wahad haisatido dan ibi. O masakinta ukaibi. O wahad janada kulahan donta mal. E kale. E isora. Lakin gortu wahas makle ayu ad uga alol humade. Wayo ad bu u hodan. Yahai. Esa gortu ake waku yedi. Kuwa hoden ka wa kuwa degtahai in a bokertoyada ila galan. Wayo. Nin hodna. Inu bokertoyada ila galo.
waha kahawlier in our iberd daloke kaduso. Wan kushegi markale. Nin hodna. Inu bokertoida ila gullo. Waha kahawlier in our irbed dalokeda kaduso. Markasa kua makle wahai kuyirahaden. Hadaba ya babarikara. Wahuse kuyidi. Waha an dadka usertoben ila wa usertoban. Ninkan wuhu millenniae inusha iga ofie. Esa masigaya mujinia ofinta shariga wa arin aruder. Hadana jetlan ila kabun wakasta okale. O hadenusan jetlan deriskena sedan isu jetlano. Shaiga ma ofen. Kaiten kale kafika. Wahaka yemet suradi matayos. Esa masawoku yedi wahana dinku leyahai. Xagnimadeenna. Hadane kabadnan tan ilamada io farasinta, geliba mason bogotoya di janada. Ilmamada io reka farasinta adbe umelenien, ine hak ahayen, io ine kamil ahayen, adbe ukibren. Lakin ibada doda io xagnimadoda aran edeb io fi'il okelia aha. Kalbi goda lama nadifen, lama bedlin. Esa masigaya no shegeya, Enenu ubahana hai xagnimo o janada katimid. O hadgad ila o inogo yimid haga esa masi. Xagnimo kamila, xagnimo wakba andaran ayano bahana hai. Mahayele shaiga ino amria inu wajib ino a in an ila jetlano kalbigena odan. Io naftena odan. Maskakdena odan. Io hogena odan. Wuhu intakudare wa inenu deres kena jetlano sedan isu jetlano. Xagnimo sedaso kala masa menkaro. But baro bana bahanai. Esa masipu ino sinkara. Malmahaso saania wan wada hadlidona babad shahena. Illa markas kaita kaduska a arantan kusabsen a kafeker. Kaiti koad o kiyebet surari Yakub. Ku alaki shaiga odan hajia. O kainun kelia kugafa. Kuli wu ku edesan yahai. Kadkala esa masi inta bayedi. Anigu wahanahai jidka io runta io nolasha. Nina abaha uma yamado hagegu kuyamado mahe. Kadkala daman wahu abahu isio we I iman donan. O ki I yamadana ma edi dono. Mardo wahan rajenia nan lahadaldo babajahena esamasi. Illa markas. Rabiga hako siyo nabri esamasi. Adiga hadad donisid hadad adu don donisid. What helidonta. Sasalabu kubalame. Nabigelio rabiga hading barakeo.